Aga alustame. Et meie esimene esineja, Tõnis Harjus, Tartu linnaarhitekt. Taganen siia ekraani taha, panen ette Tõnise ettekande. Tõnis Harjus, nagu ma ütlesin, Tartu linnaarhitekt ja räägib meile sellistest väga konkreetsest sekkumisest, mis Tartus tehti ja mis aitas linna terveks suveks tegelikult muuta linlastele palju mõnusamaks ajaveetmiskohaks. Palun, Tõnis. Kas sa tahad siia taha tulla? Tänud, Merle. Tere kõigile minu poolt ka. Mida Merle ei öelnud, on veel see, et igal ühel on aega ainult 9 minutit, et ettekannet pidada väga lühike aeg, aga pole hullu. Ma ise olen täna rääkinud Tartu autopaatuse puiestest tegelikult terve päeva, sest meil just praegu on veel käimas seminaar Otepääl oma kolleegidega, sest me mõtiskleme selle üle, kuidas tegelikult järgmine aasta teha seda sama asja, aga veel ägedemalt. Nii et vähemalt 50 korda olen seda sõna autopaatuse puiestel täna öelnud, et ma oskan seda juba väga kiiresti öelda. Nii. Kuna Tartu on ikkagi kutsutakse teda nõnnult ka Emajõe Ateenaks, siis meil on kohustus alustada igat ettekannet kreeklase tsitaadiga. Ja siin puhul ma alustan seda tsitaadiga siis Aristotelese poolt. Linn on, saab koosnuda erinevatest inimestest ja ainult ühetaolised inimesed ei saa linna luua. See on selline, jah, mitte väga mu aega tagasi pandud kirja üks moto, mida tegelikult väga paljud meie ettevõtmised ka Tartu linna skannavad, kui me räägime tuleviku linna kujundamisest, mis on natuke naljakas selles mõttes, et tundub nagu elementaarne. See elementaarsus aga on asi, mida me linnade kavandamisel oleme unustanud. Siin pildi peal te näete söögiturgu Tartu kesklinnas aastal 1939. Ja miks ma seda näitan? Kaks põhjust. Üks põhjus on see, et autovabaduse puieste on just nimelt selles asukohas aastal 2020 ka toimunud. Ja teine põhjus on see, et aasta 39 oli ka aasta täpselt see, kui maailma näitusel, siis ameeriklased, näitasid meile tegeliku tuleviku. See oli autoutoopia, mille ehitas ameeriklastel üles, kus juures erasektor General Motors. Ja see on tegelikult väga palju selline linn kui masin, lähenemine, filosoofi, esteetika, mida väga palju ka tänased linnad näevad ja selle algab teatud määral kannatavad. Nii samuti ka Tartu linn. See on nüüd vabaduse puiest igapäevasel päeval. Ta on sellisena juba välja näinud aastast 1957, kui tema nimi oli veel oktoobri puieste, mitte vabaduse puieste. Ja oktoobri puieste loodi, noh, mitte niivõrd küll autoutoopia pärast, aga pigem selle pärast, et oleks hea lai avar ruum, kus tribüünidelt tankidele lehvitada. Tanke meil enam pole, aga see ruum on tegelikult täpselt samasugune aastast 1957. Ja ilmselgelt, et kui me mõtleme täna tulevikulinnadele, kaasaegsetele linnadele, siis tegelikult niivõrd prominentses asukohas sellise tühja ruumi jätmine, nii nagu me siin eelmisel pildil nägime, ei saa olla lahendus. Ei saa olla lahendus, eriti kui me mõtleme selle inimeste moto peale. Ja kui me alustasime seda ideed, kuidas seda ruumi siis muuta tulevikus, siis see kõik tegelikult toimus kontseptsiooni ehitus enne kõike seda COVID-i lugu. Keegi pand kuulnud, mis see üldse on. Ja tolle hetkel meil oli see plaan, et kuna hästi palju suvel niigi Tartus üritusi toimub ja selleks me peame ka aegalt siin liiklus sulgema. Ja üks üritus toimus, liiklus oli kinni, siis jälle lahti ja hästi palju segadust tekitas see. Ja selle tõttu me siis tegime sellise mõtte, et me paneme ta korralikult kinni kuuks ajaks või veidi rohkem ja siis kõik üritused toimuvad seal ära. Siis muidugi tuli see sama olukord, mida te siin juba näete. Ilmselgelt kõik sündmused, mis me plaanisime, need jäeti ära. Meie mõtte tänavat sulgeda ennast selles me üldse ei rääkinud. Aga siis me hakkasime aru saama äkitselt, et nüüd varsti ju tegelikult ühiskond avaneb. Inimesed on olnud kodus, inimesed tahavad kokku saada veel rohkem kui kunagi varem. Ja me peame selleks valmis olema. Rääkimata sellest, et anda kohalikule majandusele ka tõuge. Ja sealt kasvas kontseptsioon. Kontseptsioon, mis enam ei rääkinud sündmuste korraldusest niivõrd, vaid kontseptsioon, mis rääkis ainult heast avalikust ruumist, kus inimesed saaksid aega veeta. Ja sealt tuligi mitte vabaduse puieste, vaid autovabaduse puieste. Nii et sisuliselt oli meil kuu aega, oli see tänava lõik kinni, mida väga paljud kutsusid kõige tähtsamaks liiklus tuiksooneks Tartu linnas. Ja selle kontseptsioon,
tegelikult ka väga palju endiselt lähtus sellest, et noh, COVID-i olukord ei olnud kuskile kadunud ja me kasutasime seal juures ka tegelikult disainis just nimelt seda 2+2 meetrit reeglit, mis korralduse hetkel veel, kus juures oli veel nõutud. Täna me hakkame uuesti sellest jälle rääkima, eks? Kuid siis, kui juba see üritus toimus, enam nõutud ei olnud, aga sellegi poolest me hoidsime seda distantsiprinsiipiga disainis, et inimesed aru saaksid ruumis, mida see 2 meetrit päriselt tähendab. Ja siis me nägime, mis tegelikult toimus. Kui me asendasime selle ruumi, selle muidu läbiliikumisruumi kohaga, kus kõik said midagi teha, siis me saime vabaduse puiesteest päriselt vaba puieste. Mis oli mõeldud kõigile jaagruppidele ja see oli tõesti üks väga oluline ja kandiv idee kogu selle protsessi juures. Kõigile taimegruppidele, et me tegime koostööd ka Tartu 2024 kureeritud elurikkuse naiskonnaga, kaks naistselt meeskonnast, naiskonnast on siin. Ja kureeritud elurikkuse projekti raames siis Karin Pahmani eel kasvatatud aasamatid said leidsid oma koha ka selle platsi peal selles disainis. Ja me tõime jõe tänavale, sest Tartu kesklinnas jõgi on väga raskesti kättesaadav, me tõime siis vee inimesteni. Me kõigepealt kavandasime seda jõge siia tegelikult väga ilusa ja rahuliku peegelpinnana, niimoodi, et tähistaevas ilusti sillerdaks sealt vastu, mis juhtus, aga oli see, et see osutus Tartu kõige populaarsemaks basseiniks. Ja tõepoolest oli tõeline süda kogu sellel sündmusel. Ja loomulikult tekis selles kõige kuumem Instagrami hotspot. Et isegi mina tegin selle pärast just Instagrami konto endale, nii et võite mind lisada. Aga ilmselgelt sellised muudatused, sellised sulgemised, sellised sekkumised linnaruumis tekitavad reaktsioone. Ja esimese reaktsiooni tõi välja mitte lihtsalt mõni arvamusartikkel, vaid tegelikult Tartu Postimehe peatoimetaja Rannar Räba, kes seda nimetas ajuvabaduse puiesteeks. Väga tabav nimetus, suurepärane nimi. Suurepärane sellepärast ka, et tänu sellele, üritus ei olnud veel alanud, aga tänu sellele me saime kuulsaks. Me ei pidanud enam turunduse peale üldse raha raiskama, sest et me olime kohe kõik tahtsid näha, mis asi see on, mis seal Tartus tehakse ja avamispäeval kõik tulid vaatama, mis asi see ajuvabaduse puiest siis on. Etteheiteid oli laias laastus 3. Esimene oli see loomulikult, et te keerate kogu liikluse Tartu linnast tuksi ja linn läheb põhimõtteliselt pankrotti selle tõttu. Teine oli see, et ettevõtlusele keerate käru, et kõik tahavad nüüd tulla just nimelt siia autovabaduse puiesteele, tarbima aega veetma, kohvikus käima, õlut jooma ja kesklinna kõik teised ärid, kes niigi juba COVID-i pärast olid raskustes, need surevad välja. Ja kolmas probleem oli selles, et miks üldse midagi teha, et kõik on ju ilus ja elu ju töötab praegu, et kas me peame üldse midagi muutma oma ruumides. Ilmselgelt selle kolmandaga lihtsalt ei saa nõus olla. Aga mis tegelikult juhtus? Tegelikult juhtus see, et loomulikult siseturism tegelikult tervikuna kasvas. Muidugi me nägime seda üle Eesti sellel suvel. Tallinnas kukkus umbes 20% äkki. Ja mujal Eestis, kes vähegi midagi tegid, seal siseturism hüppeliselt kasvas. Tartu linnas on siin näha siis ööbimiste hulka juulikuus võrreldes 2019 aastaga hüppeline tõus. Ja teine nüans, kui me küsisime inimeste käest, et esiteks, kas te olete üldse käinud autovabaduse puiesteel, siis noh, umbes 30% inimesi oli sellised, kes ei käinud ja ei tahtnud sellest midagi kuulda. Ja kui me küsisime, kuidas te suhtute sellesse projekti, siis umbes 30% inimesi, kes ka ei käinud, ütles, et see on üks mõtetu asi. Aga 40% inimestest ütlesid, et see on väga äge idee. Ja mis oli minu jaoks suur üllatus, et ligi 30% inimesi ütlesid, et see võiks aastaringselt niimoodi olla. Isegi meie ei mõelnud, et see võiks aastaringselt niimoodi olla. Ja kui vaadate veel selle statistika detailidesse, siis tegelikult noored kuni 25-aastased, neist ligi pooled ütlesid, et selline asi võiks aastaringselt Tartu linnas olla. Miks siin üldse liiklust vaja tuua on? Ja see on põhjus, miks Mart Normet ütles, et see on üks ägedamad asju, mida Eestis on üks kohalik omavalitsus teinud. Ja see põhjus on see sama pilt siin. See on meeskond, meeskonna töö. Ja ma arvan, et see on nagu see, mida ma lõpuks saan kõige rohkem toonitada.
see, kuidas inimesed, kes olid olnud oma kodudes, oma tavapäras kaugtööd tehes, võtsid kokku ja virtuaalseid igasuguseid kanaleid tehes hakkasid mõistma, et me peame midagi muutma, me peame midagi ette võtma Tartu kesklinnas ja ehitasid erinevatel meetoditel siis virtuaalselt sellised meeskonnatöö vormid ja korraldasid tegelikult sellise sündmuse ära umbes pooledese kuuga ehitada kesklinna linn. Pooledese kuuga ja panna see veel elama ka kuu aja jooksul. See on päris äge meeskonnatöö ja kiiduväärt tõesti. Aga aitäh teile kõigile. Aitäh, Tõnis. Täpselt aega. Väga hästi. Ootame küsimusi. Kas on saalis küsimusi Tõnisele? Seal. Kas mõni negatiivne tähtis? Kõik vist kuulsid. Küsimus oli, et kas autovabaduse puiesteega kaasnes ka mõni negatiivne tähtus? See on, sõltub kelle käest küsida. Nii. See liiklus ümber korraldus, et kas näiteks teiste tänavate liikluse koormus kasvas oluliselt või ma ei tea, parkimiskohtade probleemid, et kas see oli selline ainult positiivne nähtus? Mul ei veel mainimata see, et näiteks üks suur hirm oli tõesti see näiteks, et kõik tulevad nüüd siia ja näiteks keskline ettevõtlus sureb välja. Ja üks põhjus või hirm oli ka sellepärast, et keegi sai enam ligi ja sellepärast ettevõtlus sureb välja. Tegelikkuses käibed kasvasid, et ka kõigil, mitte ainult siin platsi peal, vaid tegelikult vanalinnas üldse. Liikluse puhul me ka monitoorisime tegelikult. Me kasutasime Google abi, küsisime järjest, et kuidas sa saad liikuda ühes punktis teise enne, kui me tänava sulgeme ja siis selle ajal, kui me tänava sulgeme. Ja seal see tulemus näitas seda, et kõige raskemal hetkel ühel tipptunni ajal oli see ümber sõit võttis 50 sekundit kauem. Et 50 sekundit keegi siis kaotas oma elust rohkem autos olemisse. Et ei olnud negatiivsed tagajärgesid ja jah, tõepoolest me mõõtsime ka ümberkaudsete tänavate koormust ja see ei olnud ka oluliselt suurem, kui ta tavaliselt tegelikult on. Loomulikult juulikuu on ka juulikuu. Inimesed käituvad teistmoodi, liiguvad teistmoodi, üksed hädavajalike liigutusi hommikul ja õhtul ei ole. Et see ka mõjutab ja selle tõttu me olime ka väga julged seda korraldama juulikuus. Septembris oleks teine asi. Siin on üks küsimus. Kas Tartu Postimees oma seisukohta hiljem ka parandas või nad arvavad siiamaani, et see on aegu vabatsu kujeste? Meil oli selle ürituse järgselt üks vestlusring Emaja ääres Delta ülikooli hoone platformidel. Ja seal vestlusringis lisaks minule oli ka Rannar Raba, Tartu Postimees. Ja ta ütles, et mina, ehk siis mina kui Rannar Raba, olen parim näide sellest, kuidas inimese arvamus saab kardinaalselt muutuda. Nii et tõepoolest see, millest see tuleb? See tuleb sellest, et inimesel on väga raske selgeks teha ja näidata talle midagi, mida ta pole näinud. Kui ta seal juba käib ja kogeb seda, siis ta mõistab seda. Aga kirjeldada talle enne, ükskõik, mis ilujooniseid või pilte sai kasuta, ta ei saa sellest emotsionaalselt aru. Ja see igasugune muudatus tekitab allergiaid. Nii et ikkagi see, et sa tood selle asja välja, inimene saab seda kogeda ja alles siis saab ta seda hinnata. Paraku nii see on. Ja see on see, mis muudab linnade muutmise kõige keerulisemaks. Kas on veel käsi ja kas on veel küsimusi? Ma küsin siis ise, et nagu sa siin viimasel graafikul näitasid, et kui palju inimesi tahaks, et see muutuks päris asjaks, siis kas on ka selline plaan? Mina olen sellel seisukohal, et see ei peaks olema püsivalt selline koht. Ma olen seisukohal, et tuleviku linnad on paindlikud linnad, kus me ei ütle ära konkreetselt kellegile, et kuidas seda kasutada tulevikus. Et me enam ei ehita nii totaalselt asju, et on tribüün ja siis ala, kuhu tanke panna välja, vaid me oleme paindlikumad. Need lahendusiga täna me väga palju maailmas näeme, kus sul ongi
ühine avalik ruum, mida sa korra saad kasutada igasuguseks liikumiseks. Järgmine päev on seal avaturg, roheline turg, midagi muud. Kolmas päev on seal kontsertsündmus. Need on need ruumid, millega me peame tegelikult tegelema. Ja mida näitas siis see eksperiment on see, et see asukoht on ideaalne, just nimelt selliseks paindlikuks ruumikasutuseks. Nii et ma kujutan ette, et tulevikus, kui sinna kõrvale kasvab ka uus kultuurikeskus, kus on siis uus kunstimuuseum ja raamatukogu, siis kas sellega ehitatakse ka see avalik ruum ümber just sellisena. Et seal võib toimuda ka rahulik igapäevane liiklus igasuguste vahenditega, aga kui vaja, siis on kõik samamoodi nagu autopoodse puiesteel. Ma tean, et sa tulid täna siia järgmiselt autovabaduse puieste seminarilt. Kas sa saad või on sul juba äkki öelda, mis siis järgmine suvi meile toob? Ei, see on veel saladus. Seminar veel kestab. Aga selge on see, et nüüd, kus on kont hambusse antud, ei saa sellest enam loobuda. Ja selle kohaga ja veel laiemalt nende teemadega, avalik ruumi teemadega tuleb veel jõulisemalt edasi liikuda. Nii et see seminar toimub sellepärast, et teha veel paremini ja veel ägedamalt ja mõtestada seda lahti veel rohkem. Sest tuleb tähele panna, et seda me tegime mõttetormina, ainult pooltes kuud eeltööd, mis on tegelikult väga suur risk. Et nüüd me tegelikult, seal on väga palju teemasid, mida veel käsitleda ja millega tegeleda. Jääme siis. Aha, jaa. Jaa, korraks segan Heldi loovast Viljandist. Meil siin otse laivist küsitakse, keda koostööpartnerite hulgast oli kõige raskem veenda ja mis seda osapoolt veenis? Koostööpartnerite osas. No koostööpartnerid oli meil hästi lihtne leida, et need hakkasid, mida reaalsemaks sai see, et ühiskond ka avaneb seda rohkem ka erinevad partnerid muud kui tuli, kes kõik tahaks seal midagi teha. Sest et ega selle projekti eesmärk oli ka anda kohalikule väikeettevõtlusele igasugustele tegevustele, tõuge. Nii et neid oli väga lihtne leida. Et, mis oli üks väga huvitav nüants, ma rääkisin siin sellest ettevõtluse kriitikast, et kesklinnas ettevõtlus sureb välja. Väga tore nüants oli see, et vanalinna ettevõtted panid veel seljad kokku, et nüüd, kus tuleb palju inimesi siia Tartusse kesklinna, et kuidas ka vanalinnas teha midagi niivõrd ägedat ja atraktiivset, et inimesed liivuksid rohkem linnas ringi. Ja sealt kasvas välja selline projekt nagu Rüütli rist, Rüütli tänav, mis on siis keset Tartu linna, läheb läbi vanalinna. Ja seal erinevad kohvikud, restoranid panid seljad kokku ja hakkasid Rüütli risti nimel siis korraldama erinevad sündmusi seal. Ja loomulikult kutsusid inimesed siis sinna, rohkem nende kohvikus olema, seal toimusid kontsertid, igasugused üritused. Nii et selline alguses kerge nagu konkurentsi hirm tekitas tegelikult väga lahada uue kontseptsiooniga sinna kesklinna. Nii et seal, kus on, sinna tuleb juurde ja 2 plus 2 ei ole 4, vaid ikkagi 10 vähemalt. Kas üks küsimus veel? Siit otse laivilt küsitakse. Kuidas on võimalik, et linnajuhid selle mõttega kaasa tulid, kui Tartu linnavalitsuse juhid 2016. aastal käisid Tallinna peatänava projektiga tutvumas, siis tundus neile see ilm võimatu Tartus sarnast ettevõtmist korraldada, nagu kunagi kavandati Tallinnasse? No, Tallinna peatänavaga on seda raske võrrelda. Peatänav on ta on tegelikult väga hästi läbi analüüsitud projekt, mille võiks ära teha. Aga ta on ikkagi püsiv muudatus. See on ajutine eksperiment kuu aega. Miks oli linnajuhtidel raske ei öelda? Üks põhjus on see, et meil on väga head linnajuhid, loomulikult, aga teine põhjus on see, et kolleegid erinevad, keda ka siin pildi peal on näha, olid juba niivõrd entusiasmi täis ja nii palju eeltööd ära teinud, et selleks hetkeks, kui oli vaja lõppotsus langetada, oli natuke juba nagu kummaline tagasi minna, sest me lihtsalt uskusime sellesse nii väga. Aga ma arvan, et Tartus lihtsalt ongi väga hea seis linnajuhtidega. See on ikkagi põhipõhjus. Aitäh! Aga suur aitäh Tõnisele! Suur aplaus sulle! Suur aplaus sulle!